problemanan global mas grandi awendia ta falta di moveshon. Nos sa ku e ta bon pa nos, pero tòg nos ta evitá esaki manera ku e ta un plaga. Sea ku nos a gustumá ku un bida sedentario òf nos tin miedo ku ehersisio mester ta hopi vigoroso pa e por bale la pena. E ta algu difísil pa kambia, nos sa esei, si bo tin un sierto kustumber di kome, di no move sufisiente, pa bo kambi'el pa una kaminda ku bo ta kome konsientemente algu ku ta bon pa bo salud, ku ta kontribuí na bo salud, e no ta fásil. Ta difísil pa kita kustumbernan. Bo ta lanta mainta skeri ku tur djente, asina nos mester pensa riba moveshon tambe. Mi ta lanta move, e mester bira un un algu outomátikamente. Bo no mester bisa, ah ta obligá pa hasié. No, e mester bira algu di bo mes. Esei ta nos meta, nos ke wak esei den komunidat. Bèrdat ta ku mas bo move, mas saludabel lo bo ta. Asta aktividat moderá di movimento manera kana ta hasi un diferensia i ta parti di nos. Mester konsiderá esaki komo un aspekto di nos kuido personal. Esaki ta nifiká tur desishon saludabel ku nos komo individuo ta tuma pa nos mes i pa nos famia pa keda den gran forma físikamente i mentalmente. Ministerio di Salud Públiko i Deporte ya ta aplikando un guia strukturá pa yuda logra e propósito ei. Promoshon di salud, Health Promotion, ta e proseso pa duna hende e posibilidat pa tin mihó kontrol i mehorá su salud. Asina fásil e definishon di World Health Organization ta. Den forma signifikativo por redusí hopi di e kousanan prinsipal di morto òf enfermedat di awe i futuro. Si prevení sierto komportashon por evitá e riesgo di entre otro enfermedat kardiovaskular, kanser i obesidat. Ta komportashon ku ta inisiá ora nos ta hóben i ku sirkunstansianan soshal ta promové. Por ehèmpel, humamentu, abuso di alkohòl, estilo di bida sedentario i práktikanan dietétiko ku por kousa enfermedat. Na yüni a formalisá IBISA, e Instituto Biba Saludabel i Aktivo, un fushon di promoshon di salud i deporte ku un kombinashon nobo di meta spesífiko pa atendé nos estilo di bida. Ta un fusering di un parti di Volksgezondheid, ku ta e parti di Health Promotion i Prevention, ku IDEFRE ku ta e parti di moveshon. I tambe un parti di mental health i environment. Dus bo ta un kombinashon den Ibiza, un kombinashon nobo pa asina por ataká e problema mas grandi ku nos ta face ku ta e lifestyle. Dus Ibiza su enfoke ta bai ta pa e estilo di bida. E parti ku ta bin aserka ta e parti di salud. Dus unda nos ta bai konsientisiá e komunidat ku ta importante pa kome saludabel. Dus esei ta e parti ku ta bin aserka awor aki. I tambe hopi programanan di movishon ku no ta deporte so, ku nos ke seta nos deseonan pa bin ku mas programanan riba e tereno di movishon. E ta hopi importante, no? So si e ta manda un balans, bo ta bisa, ya, e mester keda stret. Si bo kome di mas i bo no move, bo ta bai over pa sobrepeso. I si bo ta un hende ku no ta kome saludabel, so esei tambe bo tin ku bo ta kome ménos i bo ta move mas, bo ta baha peso. Dus p'esei ta hopi importante pa bo sa kiko bo ta kome i trese over tambe huntu ku e e parti di aktividat físiko. Jacqueline Ponson ta di e management team di Ibiza. Huntu ku e otro miembro di e team ta ehekutá e mishon bon definí pa promové un estilo di bida saludabel i aktivo i krea un komunidat saludabel atraves di diferente proyekto. Nos tin vários proyektonan ku Ibiza tin planeá pa a hasi pa e komunidat riba tur nivel, dus tur edat. Moveshon ta hopi importante. Ya, nos ta konsehá pa move 30 minüt pa dia pa bo tin un bida saludabel. Esnan ku ke hasi 60 minüt pa dia, esei ta mas tantu pa bo bai over pa baha peso. 30 minüt, tin hende ta bisa 30 minüt hasi na hopi. No, bo por bai poko poko. Esnan ku no ta muchu den moveshon por kuminsá dies minüt, Dies minuut, dies minuut. Importante ta pa bo move. Ya, esei ta tur e basic. So tin hende ta bisa, oh, mi ta bay move hopi. No, ban cuminsa poco poco. Ya, y bo por move tur soort di manera. Si bo, bo por bay cana, bo por bay cana cu cacho, bo por laba auto, bo sa y na cas mes pone poco musica y baila. Entonces e ta facil. Pero tin hende ta bisa, no, bo sa kico, mi ke forma parti di un grupo. E ora bo por bai forma, bai un ju, bo por bai un club, forma bai un volleyball, pasobra e ora ayinana bo por bai haña otro sorto di ehercicionan. Pero move ta hopi importante. Si bo no move, tin consecuencianan. Ya, sobrepeso ta un di nan. IBISA ta un instituto ku ta bai enfoká riba esaki. I kiko nan ta hasi? Nan ta gebaseerd riba e plan nashonal ku a wòrdu skibí di Aruba, ku ta 2009, 2018, kon nos ta bringa sobrepeso i malesanan króniko. I tambe e Aruba Call to Action ku nos nos ta kòrda ku a bai te Nacionnan Uní, na unda m'a papia na nòmber di di Hulanda, na nòmber di Koninkrijk, over di malesanan króniko i kon nan por afektá nos desaroyo komo paisnan mundial i tambe desaroyo eigenlijk di di paisnan ku ta kai den Hulanda i bou di Hulanda. Ku esaki nos a desaroyá den Ibisa un guia saludabel, nobo, e zeilboot, ku bo ta bai wak tur kaminda. E guia aki nos ta bai us'é pa diferente kos. Un, pa siña nos muchanan i futuro generashon kon pa biba mas saludabel, kon pa biba mihó, kome mihó i exercise. Pero tambe e guia aki ta bai ta un di e guianan ku bo ta bai wak den nos supermerkadonan ku proyektonan manera health food labeling. Nou nos ta bai label tur e kumindanan ku nos ta bisa ta gezond, e keuze gezond. Nou no ta bira hopi fásil. Ora nos bai shop, nos wak e label di zeilboot i bisa ok, esaki ta e e gezonde choice pa asina nos kambia kon nos ta kome i kon nos ta kumpra kuminda. Komprondé ku apenas algu di movimento por kambia bo bida i redusí e riesgo di enfermedat kardiovaskular, stroke i diabetes. Movimento lo yuda mantené fleksibilidat na momento ku edat ta subi. E lo yuda evitá osteoporosis i wesonan frágil. E ta yuda redusí strès i depreshon i asta ta mehorá memoria di esnan di mas edat. E funshonarionan di Ibisa tin un impreshon di kon krítiko e situashon ta awe. E ta basta krítiko, no? Nos mira rònt, sobrepeso ta kuminsá fe chikito kaba. Fe skol básiko bo bai wak kuantu mucha tin sobrepeso, bo ta kere surprise di wak esei. Pero ta un problema mundialmente, sigur ku si. Nos aki nana ya manera bo ta bisa Ibisa ta kier kuminsá ataká esaki dor medio di vários programanan, pero Aruba nos kultura no ta un kultura di move, ya. Nos mester kuminsá hinka mas, hinka mas promoshon, bin ku programanan pa stimulá moveshon. Tambe manera bo sa outo, tur hende ta subi un outo. Mi ta kontento ku nan ta kuminsá pensa di pon ku fietspaden, ku mi ta kere ku esei e direkshon ei nos tin ku bai sigur ku sigur. I tambe e dos parknan ku nos tin ku ta e Parke Yabribari i Linia Park, eseinan ta lugánan ku nos mester kuminsá pensa pa kuminsá pone den kada distrikto. Un instrumento nobo i importante den e maneho di salud públiko ta e bus di salud, ku ta bishitá e barionan. Asina ta midi problemanan di salud ku por ta eksistí, pero na mes momento ta mustra e abitantenan ku nan tin den nan propio man e poder pa kambia nan estilo di bida. Ta analisá e perfil médiko i ta duna rekomendashon riba kon biba mas saludabel. Ademas di e aspekto preventivo i e motivashon na komunidat pa kome saludabel i hasi ehersisio, E presencia di e bus den bario lo yuda baha eventual incertidumbre di bai bishita dokter di cas. Esaki ta un impresion di un di e bishitantenan di e bus di salud den un bario. Awe ta di 13 biaha ku e bus a sali toch? Kon a bai awe i Raida? Nos ta bezig, ta bayendo hopi bon, dus. Kuantu hende mas o menos awe? Awor aki nos ta bezig ku 35, pero ya Teo a parti kasi 60. 60 tickets caba, dus e hendenan ta wardando ansiosamente, dus. Anto compara cu e otro locatiesnan cu nos a bay esaki te awor ta ta bay den e mesun trend? Si, si. Mesun cantidad di hende ta acudi? Nos ta calcula mas o menos 20, 20 hende pa ora, dus nos ta echt, e ta bayendo segun nos a calcula. Y hende ta contento cu e bus t'ey? Bon, tin cu ta contento pasobra nan ta saludabel, pero tin cu ta sali un tiki tristo pasobra nan no tabata sa cu nan tin presion halto of suco halto, enton e ora ey nan ta sali un tiki tristo. Pero nos ta duna nan e ora ey e conseho cu ki nan mes por haci, enton nan ta nan ta pep up bek. Pero bo no a encontra ainda hende cu tin miedo pa subi of cu nan ta kier nan idea cu nan tin di e bus di salud ta klop cu locual. Ta duna nan servicio riba bus di salud, nan idea ta klop ongeveer? Si, paso nan ta, nos ta propagand'é como un screening, dus mi ta kere nan ta bin verwacht cu un dokter ta bin duna diagnostico, pero ta un screening e ta pa pa bo wak con ta para cu bo salud y ora nos ta duna conseho apropiá na e momento einan. Anto ta kòrda hende riba e propio responsabilidat pa kuida nan salú te hoy. Kon nan ta tuma esei? Pasobra esei ta parti mas difísil naturalmente. Hopi biaha nan ta bisa, Sí, mi sa, mi sa ku mi peso ta haltu, mi tin ku kuminsá hasi algu, pero mi no sa kon ainda. Anto anos, seka nos mi ta kere ta un push, un un duwtje den e lomba pa bisa, Hey, laga nos. Nos t'ei pa yuda bo. Dus nos ta kinan, p'esei nos t'ei. Anto duna un konseho, un flyertje, tur dia un kambio chikito, anto e motivashon. E hoy ta mas, si, e hoy ta mas fásil, no? Na bordo di e bus tin un nutrishonista, enfermero i otro personal speshalisá pa entre otro hasi tèst di sanger i preshon halto i yuda prevení komplikashon ku salud. Den e funcionamento integral di Ibisa, e instituto tin un rol pa complementa e funcionamento di e bus di salud. Nos ta bezig ku un buki unda nos ke traha diferente rutanan tambe ku unda hende por bai kana. Dus nos ke ofresé riba e bus e posibilidatnan unda bo por move den bo bario. Ya, esei ta hopi importante. Dus ora nos kaba ku e buki aki nos ta entregá, bo ta bin chèk bo suku, bo ta chèk bo preshon i nos tips ta Bai move. Hopi biaha ta bisa, unda mi ta move? Unda mi ta. Pasobra hopi hende no sa unda pa bai. I ora nos tin e informashonnan aki pa nan, i unda ku nan por bisa, oke, nan por kana. Tambe nos ke bai bèk serka e personanan aki. So nos ta puntra permiso si nos paña nan, nos por sigui kontak ku nan. So nos ke follow up tambe. So ki bal la pena pa nan bini, despues, ai no, nos no ta sigui mas. Dus nos ke pa e hende aki despues di un luna, dos, tres luna, nos ta bai bèk, a puntra, hey, Bo ta sigui un aktividat? Osea pa nos sa tambe si tin e loke nos ta trese dilanti si tin efekto tambe. Minister di Salud Publico kier yega na e situacion caminda por lo menos 60 mil hende ta consciente pa move mas cu 200 minuut pa siman y den esaki Ibisa tambe tin su recomendacionnan. Ami lo konsehá move 30 minüt pa dia. Tur dia, si ta posibel, ta ideal. Hasi eksersisionan pa bo múskulonan, fleksibilidat, ta hopi importante, bo forsa i move ta sano pa bo mente, bo ta bira un hende hopi mas positivo, ménos strès, bo ta drumi hopi mas mihó, pa bo trabou tambe bo ta bira un hende hopi mas alegre alegre i asibé lo no haña bo yamada ku bo ta malo. Entonces mi ta kere ku moveshon ta kubri tur parti, mente, kurpa i bo ta beta un persona hopi mas alegre. Dus move 30 minuut pa dia esei nos lo kier, nos deseo ta. Ibisa ègt ta enfoká riba tur e partinan, tambe den research, ki nos ta bai hasi den den desaroyá diferente proyektonan huntu ku Universidat di Aruba, huntu ku nos dòkternan, pa asina wak kon pa mihó tin efektividat den e kambio di estilo di bida. I mi ta kere ku tur e proyektonan, e diferente proyektonan ku nos tin di prevenshon, promoshon di salud, huntu ku tur nos NGO'snan, esaki ta ta Wit Gele Kruis, Mary Joan Foundation, tur e fundashonnan ku ta trahando huntu ku nos, ban di nos den prevenshon i promoshon di salud ta bai join Ibisa, tambe diferente deportenan, sportnan, moveshonnan, moveshon na skol, sportbeweging na skol, tur esakinan ta bai ta enfoke ku Ibisa ta bai hiba pa Aruba, pa un Aruba hopi mas saludabel i pa un futuro generashon hopi mas fuerte. E komunidat ta puntra, hey, Ibisa, kiko Ibisa por duna nos? Kiko? Pasobra esei mi ta kere e komunidat kier informashon. Pero awor ke ban move.